Hello guys, ngok silok anu video so appíngém kumríksudung, ngok Miri Buari YouTube channel sopé. Ngo dekko video bipomana bikabong, amgad dumna, omoyém na pama bidung. Tani sé amgad ko yaka yaka likabong, émpi silo video ko bikuponna maru. Supak. Lotto ngo pétkumanam dekko ikabong. Okké pédong olung émpi silo amgad kol gítoma, émpi pédong amgad kol gímang odak somna méla lotto késém pétkumang pédong ko. Ekdin ko pénma mílo oktang ko pénmanam émpi ludak. Émpi pédong jusu jusul ngo lotto sém pénla dung. Okké ngok dungko sé mane ísíng amíng édémpé besi da, émpi ísíng anna édémpé jera. Okké buari ami tu ukumém pétpusul dupa, lotto pédonyi pétpusul dupa da. Okké émpé lotto pétpusul du. Odokké guys, ngok video sém skip mapé appíngé kalu bilang. Okké share bilang, like ko bibilang, comment ko bibilang. Nolu appíngé ayala. Sémpé ísíng amíngé, amíngé, ngok dungko sé dung, bilai pé ísíng anna jera. Kangkítoka. Kopak amí, jaji kopak, ngo ami kolok gurgel letung ek, émpi ai dung kubong. Ekbar ko el dokabong, émpi daggom sé supak duitang ko edung kubong. Odokké omitang. Kapo lapong lu omitang, dokan seng kamang, péttang dodagbong. Renna seng kamang, donna seng kamang. Kapéngai melama, omitang musa mute. Ajari unma. Omitang mina bamla dung. Ode hampa, atte kato kumao, pegam raisa kato. Punamam kangkumong. Hello, sulung jungle. So ngok Langi sor ko ongo mako de koi. Acha kata kumabo. Ongka kam dungko. Sé pata sém kato incha jeng au methekang au galuk lama tu sé ka bongom pata kumon. Asu da jawaro opo pai ku. Ok kanta somulu je ka bongom pata go. Pojab appu sogo bong. Appun ké pojab sogo soli du dagbo. Guys, alu sa imang okké lusel lung émpila, iya bagom sé isposto ma. Pada iya ma kulong 3 din ko alungai bato kumang aboy. Topang o dolung gerak dukan gitu lah. Le raja pojab lam appíngé kangkíto kangkané gai gai la. Tani manda. Émpi supak achol dulang ngolu. Man ko supak mao na. Ngolu class ga ngolu manji sepkol gara. Sé ngolu dolung. Dolung pítubong, dolung píla aluguti bari sing kangkito kangkan aluguti, Bombay aluguti, phul aluguti, dingalam dé mata. Betul, ami. Okko ngok video ségé obong. Bye bye.